W dzisiejszym odcinku będziemy kurzyć, brudzić, budować z klocków Lego, a także radzić się sztucznej inteligencji. A wszystko to, żeby stworzyć karbonowe elementy do wnętrza BMW E36. Witajcie w nowym odcinku. Tym razem postanowiłem stworzyć karbonowe elementy wnętrza, inspirując się tym, co było w oryginale dostępne dla wersji M3 GT. Karbony te są dzisiaj słabo dostępne oraz kosztują chore pieniądze, więc postanowiłem, że spróbuję wykonać je samodzielnie. Jeśli chcesz zobaczyć więcej tego rodzaju projektów, zapraszam do subskrypcji i polajkowania tego filmu. Dzięki! Zaczynamy od tego, że muszę przygotować drugą konsolę, którą znalazłem w piwnicy. Aktualnie w samochodzie mam konsolę z samochodu sprowadzonego z USA i posiadam również przycisk do centralnego zamykania, pod który muszę przygotować miejsce w nowej części. Na początek demontuję przyciski w celu wykonania przymiaru do wycięcia nowych otworów w nowej konsoli. Kilka prób i przymiar jest gotowy. Przenosimy się teraz do tajnego laboratorium, w którym za pomocą większej ilości klocków stworzę dokładny wymiar otworu na przycisk centralnego zamka. Wymiar jest mniej więcej kwadratowy i ma około 23 na 23 mm. Możemy teraz przejść do odrysowania miejsca, w którym ma znaleźć się przycisk. Potwierdzam lokalizację otworu przy użyciu profesjonalnego sprzętu pomiarowego. Pora na cięcie.
A teraz ważny moment. Sprawdźmy, czy pasuje. Ale lipa, nie pasuje. Cały film o tym, jak zrobić przymiar. Oczywiście wymagało to jeszcze podszlifowania i dopracowania, ale przymiar z klocków Lego był raczej orientacyjny i nie do końca poważny, choć kreatywny. Jeszcze chwilę szlifowania i przycisk powinien wejść jak ciepły nóż w masło. No i elegancko. Tą część mamy zaliczoną. Na wszelki wypadek podaję Wam jeszcze wymiar, gdybyście nie chcieli bawić się z klockami. W międzyczasie dotarł do mnie zamówiony karbon. Pierwszy raz miałem do czynienia z karbonem i zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie. Postanowiłem, że tkaninę przykleję najpierw do elementów, a żeby lepiej się trzymała kleju i tych elementów, musiałem je najpierw zmatowić. Listewka w całości wykonana jest z tworzywa i posiada taką śmieszną strukturkę. Obawiałem się, że ta struktura może w jakiś sposób zostać przeniesiona później na powierzchnię karbonu i w związku z tym nie będzie całkowicie gładki. Dlatego postanowiłem to zeszlifować, ale nie do samego końca, ponieważ te bruzdy mogły pomóc w lepszym zespojeniu się z żywicą oraz klejem, dlatego troszkę tej strukturki zostawiam. Przymierzam teraz ilość materiału, która potrzebna będzie do oklejenia listewki. Zamówiłem karbon o wymiarach 100 na 50 cm i jak zobaczycie, akurat dokładnie wystarczyło go na wyklejenie tych dwóch elementów. Przed cięciem zaznaczam miejsce taśmą papierową. Robię to, ponieważ karbon o splocie, który nazywa się twill, jest dość niestabilny, łatwo się rozciąga i łatwo zburzyć jego strukturę. Dlatego też używam taśmy, żeby zabezpieczyć brzeg przy cięciu i żeby po prostu tkanina się nie przekrzywiła i nie rozpadła. Oczywiście odtłuszczam powierzchnię przed klejeniem, a używam do tego zmywacza silikonowego. Do klejenia używam najprostszego kleju, który powinien w teorii kleić tkaniny i tworzywa. Psikam i czekam chwilę, aż zacznie wiązać. Teraz ważny moment, więc zajęło mi to chwilę, zanim zdecydowałem się, w którym miejscu położyć tkaninę. Delikatnie dociskam tkaninę, żeby klej nie przemiękł. W szczególności skupiam się nad brzegami i tutaj zauważycie za chwilę, że popełniłem pierwszy błąd, a mianowicie nie nałożyłem kleju na brzegi listwy od spodu, przez co nie mogłem jej zawinąć, bo nie miała się czego trzymać, więc postanowiłem ją psiknąć później, ale efekt był średni, dlatego polecam najpierw spryskanie elementu od spodu. Gdyby przypadkiem okazało się, że klej przebije przez karbon, sprawdzoną metodą przeze mnie jest delikatne zmycie go np. zmywaczem silikonowym.
Żeby zabezpieczyć tkaninę przed wstawaniem, sklejam ją taśmą, ponieważ chcę, żeby klej dobrze związał, a tkanina trzymała się mocno. Jak na pierwsze podejście wydaje się wyglądać całkiem sympatycznie, robi bardzo dobre wrażenie. Przygotujmy konsolę. Jest ona pokryta jakimś winylem, tak mi się przynajmniej wydaje, który w mojej akurat przypadku nie trzymał się jakoś szczególnie mocno i obdzieranie poszło mi całkiem zgrabnie. Po winylu została warstwa niebieskiego kleju, który postanowiłem w miarę możliwości zetrzeć, żeby powierzchnia była jak najgładsza, ale znowu bez przesady, żeby karbon i żywica, klej miały się czego trzymać. Przymierzam tkaninę i sprawdzam, jaki wymiar będzie potrzebny, żeby całościowo pokryć konsolę. Wyciąłem materiał z bezpiecznym zapasem i przechodzę do klejenia. Tym razem, jak widzicie, zacząłem od spodu, żebym nie musiał martwić się o pozawijane brzegi. Trudnym momentem w nakładaniu karbonu na konsolę jest moim zdaniem to przegięcie, w którym konsola wywija się na zewnątrz i tam nie mogłem za bardzo ułożyć tkaniny, nie wiedziałem jak to zrobić, dlatego zdecydowałem się wykonać nacięcia, żeby wątek się trochę rozszedł. I wcale nie wyszło to najlepiej, jak się później okazało, ponieważ nici rozeszły się na tyle, że od spodu widać było po prostu klej i wcale nie wyglądało to dobrze. Ponadto postanowiłem wyciąć nadmiar materiału we wszystkich otworach, głównie po to, żeby móc później wykleić to elegancko do wewnątrz, ale to również okazało się nie najlepszym pomysłem. Wycinanie tych otworów sprawiło również, że mimo iż klej teoretycznie już trzymał tkaninę, sporo nici poprzesuwało się i struktura karbonu została zachwiana, przez to straciła swój elegancki wygląd. Nie byłem pewien jakiej żywicy użyć i mimo iż obejrzałem i przeczytałem 1000 poradników, nie byłem w stanie stwierdzić jaką powinienem zamówić, dlatego skorzystałem z modnej metody i odpytałem o to co ChatGPT ma do powiedzenia,
a on podrzucił mi kilka informacji, które naprowadziły mnie, jaką żywicę powinienem kupić, a co z tego wyszło, zaraz zobaczycie. Pierwsze podejście robię z żywicą, która mieszana była w stosunku 100 do 40. Zrobiłem tylko 50 g na początek, czyli dodałem 50 g żywicy i 20 g utwardzacza. Okazało się, że żywica jest bardzo rzadka, jakby tego było mało, prawdopodobnie rozpuściła klej, którego używałem i wszystkie te frędzle, farfocle, które miałem pod spodem i planowałem, że zostaną sklejone przez żywicę, po prostu zaczęły wstawać i cała robota okazała się po prostu jedną wielką porażką. Wszystkie te skrawki niedocięte zaczęły się podnosić i karbon jakby w ogóle nie chciał się przykleić. Potem okazało się, że żywica w ogóle nie zastyga, jest bardzo płynna i w związku z tym podjąłem decyzję, że zrywam to wszystko i zaczynam od początku. Pora na drugie podejście. Ponownie przygotowuję materiał na listewkę oraz konsolę. Tym razem przyjąłem inną strategię w wyklejaniu konsoli, której tutaj nie pokazałem, a mianowicie wyklejałem konsolę od góry, przez co miałem większą możliwość wywinięcia materiału i w tym przypadku w trudnych miejscach wyszedł on bardzo elegancko. Ponadto skorzystałem ze spinek biurowych, żeby przytrzymać materiał od spodu, a jednocześnie posłużyły mi one jako nóżki podczas nakładania żywicy. Kupiłem też inną żywicę, postąpiłem całkowicie zgodnie z instrukcją dołączoną do niej, zachowując odpowiednią temperaturę, czas mieszania oraz przelewając z jednego kubeczka do drugiego. Mimo to niestety nie udało mi się uniknąć pęcherzyków powietrza. Temperatura w pracowni została przygotowana jak należy. Żywica już w pierwszym momencie sprawiała zupełnie inne wrażenie niż poprzednia. Była dużo bardziej lepka i dużo szybciej gęstniała. Szczególną uwagę podczas nakładania zwróciłem na brzegi, ponieważ zależało mi na tym, żeby karbon dobrze się przykleił. Po około 15-20 minutach postanowiłem wykorzystać resztę zmieszanej żywicy, która była już lekko zastygnięta i wylałem ją na elementy, pozostawiając do wyschnięcia na 2 godziny. Po tym czasie przygotowałem nową partię żywicy, odwróciłem konsolę, żeby te elementy, które poprzednio były w pionie, teraz były w poziomie i nałożyłem kolejną solidną warstwę.
Obydwa elementy pozostawiłem do wyschnięcia na 2 doby. Przyszła pora na usunięcie nadmiarowego materiału. Okazało się, że żywica związała bardzo dobrze, no i sprawiło mi to trochę kłopotów przy obcinaniu. Zeszlifowałem cały nadwyżkowy karbon, który uniemożliwiłby zamontowanie listwy na swoim miejscu. Kolejnym etapem było szlifowanie na mokro do uzyskania równej matowej powierzchni. Szlifowałem jak zły, aż do uzyskania zadowalającego efektu. Poczyniłem też pierwsze przymiarki i byłem bardzo szczęśliwy z tego, jak listewka siedzi na swoim miejscu. Teraz przyszła pora na konsolę. Była ona trochę gorsza do ogarnięcia niż listewka, ze względu na swój kształt i na początku męczyłem się ze zwykłą tarczą do cięcia, ale potem spróbowałem tarczy korundowej, no i to był tak zwany game changer. Przy wycinaniu otworów na mieszek lewarka, na przycisk oraz komputer i na kieszonkę pozostawiłem sporo zapasu, który dopracowałem później używając papieru ściernego i innych akcesoriów do szlifierki. W kolejnym etapie przyszła pora na szlifowanie na mokro konsoli. Trwało to zdecydowanie dłużej niż pokazuję na filmie, ale nie chciałem was zanudzać. Pierwsze oględziny wyszlifowanej konsoli, jeszcze dobrze nie wyschniętej, pokazały, że robota jest dobrze zrobiona. Jednak byłem trochę zaniepokojony ilością żywicy na tych pionowych elementach. Bałem się, że sporo jej spłynęło i że nie będę miał z czego dalej szlifować. Tym niemniej wyglądało to bardzo obiecująco. Zabrałem się zatem za nałożenie trzeciej i czwartej warstwy żywicy. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę, żebyście sprawdzili, czy z pędzy nie wypadają przypadkiem kudły. Ponieważ nie udało mi się uniknąć bąbelków podczas mieszania żywicy, postąpiłem zgodnie z instrukcją i delikatnie podgrzałem żywicę opalarką i jak widzicie, część bąbelków znika pod wpływem wysokiej temperatury. Pamiętajcie tylko, żeby nie przegrzać. Jakież było moje zdziwienie, kiedy z listewki żywica zaczęła po prostu spływać. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało, czy dlatego, że była zbyt dokładnie wyszlifowana. Na pewno była dobrze odtłuszczona, ale żywica po prostu postanowiła z niej spłynąć. Na szczęście w miarę gęstnienia robiła się coraz bardziej lepka i udało mi się ją utrzymać na miejscu, kontrolując mniej więcej co 5-10 minut stan każdego elementu.
Na konsoli nie było tego problemu i nie mam pojęcia dlaczego. Być może po prostu była bardziej szorstka, mniej wyszlifowana. Fajnie jest patrzeć, kiedy nakłada się ponownie warstwę żywicy i z matowego karbonu ponownie robi się błyszcząca, piękna warstwa. Jak widzicie, krawędzie zabezpieczyłem sobie taśmą, po to, żebym nie musiał znowu wszystkiego od nowa szlifować, bo to było naprawdę czasochłonne. Jednak przed drugą warstwą przestraszyłem się, że papier się przyklei, no i nie będę mógł go później zdjąć. Czwartą warstwę w kolejności wylałem już tak naprawdę na grubo, bo chciałem mieć z czego ciąć i jednocześnie nie dotrzeć do warstwy karbonu, więc nie żałowałem sobie i naprawdę solidnie polałem obydwa elementy. Ponieważ nie pokazałem tego wcześniej, pokażę Wam teraz, jakich akcesoriów używałem do obróbki i szlifowania. Dużych i małych papierów ściernych na wałkach, do wycinania precyzyjnego używałem takiego frezu z końcówką przypominającą wiertło, a do cięcia dużej tarczy. Z tymi akcesoriami cała akcja szła bardzo gładko. Żeby przywrócić oryginalne kształty i usunąć nadmiar żywicy, skorzystałem ze szlifierki ręcznej z papierem 120. Po raz kolejny przyszła pora na zmatowienie żywicy. Przy okazji dzięki tej operacji udało się zetrzeć pierwszą warstwę i usunąć większość pęcherzyków powietrza, których nie udało mi się pozbyć podgrzewając opalarką. W rzeczywistości proces trwał zdecydowanie dłużej niż pokazałem na filmie. Możecie mi wierzyć lub nie, ale doprowadzenie tego do stanu, który właściwie całość elementu jest równo matowa, trwało bardzo, bardzo długo. Jak się zapewne spodziewacie, w następnym etapie zająłem się konsolą. Operuję tutaj papierami o gradacji od 800 do 2000. Pewnie można było zacząć od niższej gradacji, ale ja bałem się trochę agresywnego zdzierania. Wstępna przymiarka wypadła bardzo dobrze. Byłem bardzo zadowolony z tego, jak to wyszło. Wszystkie ramki pasowały idealnie, a także półeczka i komputer. Listwa też wygląda naprawdę dobrze. A skoro tak, to przyszła pora na lakierowanie. Używam lakieru bezbarwnego jednoskładnikowego, czyli bez utwardzacza. Gdyby się nie udało, w najgorszym wypadku mogłoby mnie czekać ponowne zeszlifowanie aż do zmatowienia i użycie innego klaru. Nakładałem lakier metodą na krzyż, co rzekomo miało pomóc w uniknięciu nierównej powierzchni.
Żeby uzyskać lepszy efekt, podgrzałem wcześniej klar, stawiając go do pojemnika z ciepłą wodą. Starałem się też malować w odpowiedniej temperaturze i zapewnić odpowiednią temperaturę podczas schnięcia. Kolejny satysfakcjonujący moment, mimo iż lakier nie wyszedł całkowicie gładki. Bierzemy się za ponowne matowanie i polerowanie. Do polerowania stosuję tradycyjne pasty o gradacji od 1000 do 3500, tak jakbym zrobił to polerując każdy inny lakier. Zanim jednak zabrałem się za matowienie i lakierowanie, zostawiłem klar do wyschnięcia na 2 doby. Tak wyglądał efekt po pierwszym polerowaniu. Efekty polerowania po pierwszym podejściu były już całkiem niezłe, ale cały proces trwał dużo dłużej. Wracałem do tego tematu przynajmniej 3 razy, bo były miejsca, które wymagały poprawki. Zajęło to znowu zdecydowanie więcej czasu niż pokazałem na filmie. A tak wygląda finalny produkt. Uważam, że naprawdę było warto, a efekt jest powalający, jak na to, że był to mój pierwszy kontakt z karbonem w życiu i pierwsza tego rodzaju praca. Uważam, że wyszło to naprawdę elegancko. Nie ustrzegłem się oczywiście błędów i chciałbym Wam zwrócić uwagę na parę rzeczy. Pamiętajcie, że błąd popełniony na wczesnym etapie wyjdzie na samym końcu, a klar pokaże go w całej okazałości. Praca jest bardzo brudna, czasochłonna, śmierdząca, trzeba mieć maskę, rękawice, okulary i bardzo dużo papieru ściernego, lakiery i inne rzeczy, które wystąpiły w tym filmie. Nie wiem również, czy waga kuchenna jest optymalna do wagowego mieszania żywicy. Myślę, że przy małych ilościach mikstury zostałem wprowadzony przez nią w błąd. Podsumowując, czy było warto? Uważam, że tak. Na pewno zamontuję ten zestaw w swoim samochodzie i jeśli chcecie zobaczyć, jak to wyszło, zapraszam do subskrypcji. Postaram się nagrywać materiały często i regularnie, a subskrypcje dadzą mi motywację do działania. Tyle na dziś, dzięki, do zobaczenia, cześć!